Reka tuvuge Muziki sha kwekana igasi muziki yasi competition igari karana ikaraga manyanga igasi competition ijya. Competition kuza narabikubwiye igasi competition karana nayo. Dogera ngana mahera bagwawe. Ubwo ntibisigose bagenge itegeza kuba afise imitahi kwiye yo kwizungurukira igihugu cyose n'abasani bacu hama Simba Gang igasigara yirishuza. Ubu harakira baririmbye bashasha namanda kivuga ico kintu ariko bashasha nabo nyene bari kiri muri ya terre imeze kwa kundi no itere umva arakenewe sinzi ko abonye wana systeme tujye no mu karere zo turabera basi hafi turebe muri Tanzania sinzi ko nako Diamond Platnumz ntiyahisemo gukorana n'abasanzwe bahari izaniye abandi bapeti abashiramwo esprit yiwe ivyo yabashizemo ibiri mu mitwe yiwe amakuru mfise ari sûr nuko ari afere mahera y'aba $50,000 okay mugabo ntibaze arisenga medo yakoresheje igihe yaza no muri nozenye igihe bazi no muri sindavyibaza cyane birimwo twakoranye ikiganiro kuri Food.com mu Gesense yari heje guhagarika indirimbo nico ari kurasigura yarahagaritse indirimbo abaririmbyi baca bavyita kiki baca bagenda batangura kuzisohora ku bwinshi Abaganda ndamukunda so numukozi saturi bafre Kawasase Avuze ko ari umukozi hari abantu badatahura numukozi kaka Satubi nta mugore afise aba hanze Satubi sinzi ko arara kuri video call abamesha bara kuri video call 9 million waduze wagize ko oronga mahera yo kugura imodoka nk'iki n'ama video call cya turabizi uraruka gute kubesha mamugisha arazi neza yuko ari byo bintu no cambaho gute nabishize bandogera umugore Nikaze inshuti mukunzi butunzi bw'umutima wa Real utari mugenzi mutunzi mu butunzi atari ubwanje nkunda ndagomwe mutse canke mwiriwe bivanye naho uherereye muri kano kanya uri kurakurikirana isana mu ryacu nkuko usanzwe ubizi The Real TV show narakwemereye kukuzana ibiganiro bigiye bitandukanye ibiganiro bigiye biyaga ku bigiye bitandukanye inyuma yo kubona Bahati Israel no kubona mutima ibyo yagiye araganira inyuma yo kubashinza urugo kuronka umwana hakavugwa menshi simbizo se mavumbu ushobora kwibaza ngo ni kubera ikagarutse ariko nkundira ndakumvisha yuko hari gituma agarutse mwa kino gihe mu kiganiro twakoze ubwa mbere by'ukuri kuri The Real TV show yarashoye kuyaga ibijanye n'indirimbo Food.com aho hari amajambo amwe yagiye arayaga aho benshi babonye ikiganiro bacabona ivyo yavuze inyuma y'ukwezi bibaye impamo baravuga bati uno musore ashobora kuba yerekwa canke nkamwe tworabira hafashura kuba avugisha ukuri bya bindi abantu tudashobora kwimagina ariko kandi simbizo se mavumba genda guhikaza cyane kuri The Real TV show ubugira kandi urakoze cyane umeze neza aha ni muhira amaze kuba muhira amaze kuba muhira kabisa umuvukanye cyane tudaherukanye cyane gose mwakino gihe hari ukuntu nyene mugisha wawe na mama mugisha umengo arafata ikibanza ca mbere cyane kandi kero utawari bashira kuri social media bimeze gutega mama mugisha sindamushira ariko mugisha muri kumwe na mama bari ko mugisha imbwa kamugisha ndakunda ugashira ugira uduhe ugwagwa canke bimeze gute ugwagwa nyandurira mu nzira yamuntu ntubizi none committee executive tuvyitege ryari mu mezi angahe canke ya save the date Haro noche yibaza ati mbega simbizi ni ya mara kumushira mu nzu bya bintu yandika zohava bibandanya kudufotorera indya bizoba biga rero imvyo nzokwa na postinze rero urazi yuko je ari abantu je biga none nzo no shambaho gute kubesha mamugisha arazi neza yuko ari byo bintu no cambaho gute nabishize oya biga bro je ndi mu influencer bro rero ikintu kiri important ahubwo hari ama comment baza bagira kuri jewe akashambira ati ngurumva urabona hari gishobora nko kumupostinga kenshi ndamupostinga ntaho mubone mu maso bagashagira ama commentaire agashazare ngo urabona ngo ibintu wagize ngo ijya foto ngo yifute urabona imajama ariko aravuga ati none nibo nije nabivuze cyangwa n'abantu bariko barabivuga ndamubwira ati raba jewe kandi je ndamubwira ati wewe namiye sindabe by'abandi bavuga nawe murabe by'aba turabane je na macho ko yangine ni ushinga ama commentaire kazi yako ariko ni mwiza sa neza uretse ko ari mwiza peut-être no ku mutima ku mubiri ho ni mwiza ni keza ko ariko iriko mufuka utinye kigaye bandogera umugore komeruka nawe mu babandwa gashare kandi impamvu ari ibintu rimwe uzaduhisha abantu kubera dufate nk'ubu
ushobora nko kumupostinga abamesha bagaca batangura kuzana ibintu bya ibintu bitagira umutwe n'amaguru man bazofa basayivuga namaze kumushekana wavuze ngo uri mu influencer influencer yawe ihagaze kuki jenge influencer iri positive posting zinjya nuko mba nakoze nkaronka inyungu ama nkagura injya nkazigira kandi n'uguhamagarira abantu kwigaburira man iyo wigaburira nta muntu akugaba nibwo bwigenge ndaha ndiko ndisororera man umviriza ubwigenge bwa mbere ni mu gishobora kwigaburira nta kindi uzorabe n'umuntu avuga ati urangaburira tuwunge urangaburira akaja mu nakurumva iyo rero wigaburira nta muntu akuganza aba ari wewe gusa rero bisaba rero wigaburira mu bintu biri positive umbwira iburazi ngene mbayeho urangaburira akaja umbwira iburazi ngene mbayeho bisigura yuko dufate nk'uwo ndakugaburira hari pouvoir runaka manda gufiseko rero ushobore kwisororera ukashobora kwigaburira ugashobora ubufise ikintu bita ubwigenge kandi ico kintu umuntu wese aranira kuba yigenga basokuru bacu bari ibimoko vyinshi cyane bari ubwigenge runaka man ibintu byose baraguharurira n'amagi yawe muhira bavuga ati nkuko yateye amaganga yazana Esabiya uzana basanze adakwiye hari umunsi igiti cinshi gose simbizi hari abantu benshi bafata yuko ivyo uvuga ari ubusazi babireki abarabice umwana we cyabwenga arumvira mu ndura amakurikize impanuro we ko bwawe nta kubaha ibintu biri direct ubabwirira mu ndura mu migana Yesu ni bamwise umusazi oyo no musazi nashaka kuba umutonzi uwarasa mugabo uramuzi ijambo yavuze ujya musazi yitwa Yesu ijambo yavuze n'iryo rigenda ryubaka abantu urabyumva no musazi nashaka kuba umutunzi urabyumva rero buri gihe iyo uri kuravuga ibintu abantu badatahura bakwita umusazi urafata umwana yiga mu wa mbere uze kumusigurira ibiharuro byo mu 10 nagutahura cyangwa urafata umwana muri 5e w'injeni umuzanire a plus b égale c muri giharuro atakuelewa kandi muri class a plus b égale c asi ni matwigisha kwa indome rero bamigisha ko a plus b égale c nari bagera bikitwa ibiharuro rero ugiye ku rugero ukamugisha ko a plus b yuko a ari giharuro acha kwita umusazi rero niyo mpamvu rero ari ibintu bimwe tuvuga kubwo kutahura guke kw'abantu bashobora ko dusara se ko musa rero niyo ibyo ntibimbuza kubandanya mvuga ntibimbuza kubandanya postinga umbona yuko ndi umusazi c'est bon nihagera azobitahurira imbere azotahura ivyo yaruri mu jewe hari ibyo narindimo ivyo ariko ndamuhanura byo bitahurira imbere agize Imana akaba ataragwa mu manga easy azovyuka hari bimwe mu bintu maze kuvuga bamwe mu bantu numwe mu bantu yabinyeretse arambwira ati burya muri iki kiganiro simbizi yaravuze ibi hari kwigenekereza iri aho wagishira ku rubuga bisobanura ngo urashobora kuba rumaze nk'umunsi canke iminsi 2 mwagikoza ariko inyuma y'ukwezi ivyo yavuze ngikabutse waravuze ku kijanye na Bruce Melody uravuga ivyo bakoreye l'art ariko ucurasigura indirimbo weje kuvuga strategy target bakoresheje ivyunguka sivyo gusa ndashaka twandira gato nuko twakoranye ico kiganiro peut-être bazi kibazo cyawe garumve ko biwanye ico ni cambere aho ubona yuko ivyo wavuze byabaye ivyahe yuko Bruce Melody uzoraba ni batamuhadiriye primusic finale wazi ico we nuko twakoranye ikiganiro kuri Food.com mu Gesense yari hejeje guhagarika indirimbo nico ari kurasigura yarahagaritse indirimbo abaririmbyi baca babyita kiki baca bagenda batangura kuzisohora ku bwinshi uri sindi uko bibuka Fizora kingorongoro bace basohora yash ngo asingwe wa mugore ngo muri sense ho ngo bose kaka mwebwe babwiye ati nimuje kuno murongo abanyarwanda baca bisohora ka Food.com biyambariye inguturiya biyambariye iki bari fresh kuri target wibuke yuko batangiye kuza muri Hoperage baje kwigatere hari emission nakorana na Juste Gael ndababwira ati wege Bruce Melody aza ambwira ati aha aje kubwa diri zo muri sama aje kura bidil aje kubwa diri zo muri sama yitegurira igiteramo egariya gitaramo ntibongotse ka ariko ico bashaka barakimwe na diri yarungutse kuba ukubise amafaranga ashika arenga 1,150,000 z'amarundi muri Primusic ego
amafaranga arenga miliyoni 150 z'amarundi. Ariko benshi baravuga yuko ayo mafaranga akunda kuvugwa mu gatari ko kuri. Niko kuri. Gusa nuko abayagemwe ama commission. Dufate bashaka mu $50,000 hari abandi bamesha ngaho. Wewe nawe ntamushikira kwiye. Kwa abandi bamesha ngaho ijana canke zirenga harashobora kumushikira 50 canke 60. Ziba zikwiye gusa hari abajama bita ega uzogende urakoresha umuntu basi yavuye muri Bralod. Genzo ari umutipe warakora muri Bralod yavuye nzo mugoreza umukoreshe content. Akubwira ingene bafyeta ico bita imifyeto. Urumva utemeye ko ufyetwa nta diri baguha. Inoti gakuru. Urumva uzenze navuga ati ni miliyoni 50. Utememo guhebamwo nka zingaye. Nka 20 canke 25 canke 35 ukajya 20. Baragutse man. Idiri ntibaguha. Urumva ni affaire amakuru mfise ari sûr nuko ari affaire mahera yaba $50,000. Okay. Mugabo ntibaze ari $50,000 yakoresheje igihe yazaye no muri noze igihe bazi no muri sindavyibaza cyane birimwo. That is why ndakubwira yuko abandi baragira vision baragira na plan. Uravyumva kamenya ati reka nkora ikigera kizongeza. Uravyumva mu Burundi barasohoye barahagaritse indirimbo zirimo amajambo atameze neza. Abarimvye y'abarundi haguca bikoncentrate n'ayo majambo ameze neza tukoresha mu ndirimbo zigakwega abarundi abantu bakazitaho. Hakwimvira ivyo asabwa ati reka tudusohoye bya biririmbo natwebwe sense niyazihagarika. Kiduduranye no kumva ko ceruye niyazihagarika natwe tuzotrending. Abarundi bikundira bahagishwe n'utuntu duto kubabwira ivyunguka mu ngo biracyari kure. Utuntu gumwe gusa ko yavuzwe. Yumva ko karavugwa tu bro. Fugatenda byabamvuze ngo naje ngo ujya mu mere ngo yansomye. Okay. Satubega kuri internet akidoga kugira ngo hagera sadbega byabo babaje ko atandirimbo yiwirimo. None kumengo yabigize trend kubitarimwe ahubwo. Yashaka nawe reka mayibobo cyo mukanyosha. Kare cyaki mayibobo cyo mukana yashaka kijemwo cikara basasi. Kino gihura muharaye. Karabasasi. Sabaye ndamukunda so numukozi saturi bafre. Karabasasi. Wavuze ko ari umukozi hari abantu badatahura. Numukozi kakandika ko Satubi nta mugore afise aba hanze. Satubi sinzi ko arara kuri video call. Abamesha bara kuri video call baci $100. Abamesha abatipe ngaho bana bafise nk'aba bantu dinga nka Bifeso mbwiye amafaranga kuri y'imodoka yakwe mbwira nk'idiri Bifeso yakoze za Primustar yakora mu mafaranga kuri $30 ntuzeye Viva iyo muhereza contract n'abafite sinzi ari Primusic yongera zo igihugu cyose bamuha amafaranga adashika $1,20,000 urapima ugende kudodorera umusane mu gatondo urabingana gutuka uragenda haba abakirusha yarahije ntaba nakuzana abagucye ubwenge bwose se yaboze iva mwabana nubwo n'ubwonko ba video call zakaja which means that bino mukozi urapressive byakora kaka barara zosanga ari ukuboko kumusanga kuvyimbye guzumba kundi tuzorengerana rero sa video call zakaja uzabasani bose bwabo boro babwita gute how do staff bagurisha muri ville gatara so light aba tiktoker bakunda koresha ari tiktoker jako uragenda muri chambre barakora uragenda muri chambre ya Bifeso canke y'abandi adramati ngwa amazi kwanza ya dramati ukazobamo kaja kaboro mana mu joni yo nani waje insta live uya ni babugurira ivyo sha shenure ko nakubona neza washatsa amatara yacitse power bank barabagura ama power bank afite amamiliampere yakaja baje bashobora kurazi demo man eje vuga sad batandukanye n'uwo mugo baje baje muri ariko nta nari muramani bamukeshane mwijoro afumfati hotel nta demo atana muhira. Okay. Foto video mu byumba byose. Bisigura ngo amafaranga bafise canke baronka ntabwo bayakura mu vyunguka mu muziki. Oya mbwa abantu baba bakundiye umuziki nyene ko baba bamenye ko umuziki. Chakubita mistari nakupenda wenjo wangu. Nakupenda wendo wangu twese izo arabagerageje gusa nizikunda gutwara zanse ko tudushaka amafaranga mu muziki direct. Ivya nakupenda vy'ama video ko ntakarizo umwanya mwijoro tugaruke ngaha kuri point. Urabivuze
bamwe kubona nk'umusazi babona nk'umuntu uri kuravuga gusa kugira ngo uvuge uburavugwa ariko kandi ivyo wavuze birabaye bisigura iki Gasimbizi ni yerekwa wagize si yerekwa ni formule si yerekwa bro ibintu byose abandi enda kwereke hari example nkunda gutanga abarimyi bariyumviriye ingene vyogenda mu burimi bwabo sivyo bakavuga bati isiyanse reka tugire ukuntu ifumbire niyo mpamvu fomi ihari bacha bagenda muri fomi bakamenya ati ni fumbiye tugize ukuntu tutavanga n'ibigori ni formule ihari kiyo gitegeza kumera haba muci yabiki bakagira ibyo irrigation amazi bakarenga bari yaranja kubugira ikintu kiba ni formule rero no muri music kugira ushike mu vyunguka umwimbu umuziki nawe ni formule bajya bari mu vyunguka aramenya ati ngiye mu Burundi kugira hope haje ndashaka kumenya ati abarundi bameze gute bimeze gute okay bakunda iki bankiki ubigihe bigezweho ni ivyahe hari dirinya baki uravyumva ivyo byose ni vyigwa umu artiste ategerezwa kugira uravyumva uno munsi abaririmbyi bacu baramaze guta juste nibihofeha kuma opportunité ahari arimwo ivyunguka mu muziki niyo mpamvu no musi umunyarwanda yaramaze kuzanga yaramaze kumenya ati ivyunguka mu Burundi mu muziki nibi abantu bakorera mu vyunguka naba none ni cyayi kintu nokora bwanezereze bagiye bakorera mu vyunguka niyo mpamvu ubona rero sinovuga ngo niyerekwa narabonye formule bo bakoresheje A plus X égale Z égale plus musique D égale deal okay isi mwoziki ngakora iki nkavuka nuku nkaririmbuku nzohabwa akazi ni formule bavuga ngo umutwe umwe wifasha gusara none by'ukuri abo baririmbyi ko badakorera mu vyunguka izo strategy ntizo ziriko zirabananira kubera ko ata staff management bafise kugira ngo bagure ubwenge canke kwagukena ko ba manager banonoso ibijanye na industrie musicale ikintu ca mbere ukwiye kumenya nuko abarimvyi b'u Burundi baragoye ku managingwa iki ndahikubwiye bari très dur uravyumva abarimvyi b'abarundi n'abantu badashobora gufata risk umengo baratinya gufata risk qui risque rien n'a rien sivyo abarimvyi b'abarundi baratinya gufata ingingo zishobora kubakiza sivyo hari igihe urumva ingingo dushobora kubakiza rigeze baziremereye akavuga ati none nafata ino ngingo zosubira kuvugana na Alain mugiye ubona yuko Alain ashobora kubangamira ku nyungu zawe zunguka neza urafata ingingo yo kumuterera pembeni mukazorira imbere amaze gushika mu nyungu ni vya bindi ubona abana bavuga ati yo turianza naye kitambo ila metutoka ila nini hivi anatupandishaga bio sometimes ça c'est vrai byategerezwa yaguma yicaye aho hantu ntiyari gushika umuntu ategerezwa kugera hari izindi ngingo rimwe ufata ingingo twaguma twicarana havuga umubwira ngo abademu ari rigara arindi rigara hari abandi baje mwicarana batera igaro vy'ubwana ati kana kakakuze ati bantu gase gafite udususu batwatubera watubonye nizo diri gusa umepiga dili juice tupige moya murare mu kabare atacho muko muri mari misa tumuriko muraboregwa sesa uravyumva nimwumviye na have izo note musanga muguma mutera ibiharuro byaro muja gusororerwa hano mu diaspora naka yaje yadutumiye ngo tugende mari je wingeze kuri level yuko inimero yo hanze interefone manza kubaza ati nivyunguka atari vyunguka kupa wabyumva abavoka bari organize ku buryo ugiye turi kuri cabinet maître Muvayo kugira bakumvirize n'ibihumbi 50 kukumviriza gusa kugira bumvirize kugira bemeye abaganga bari organize abo n'abavoka amakabine yose kenshi ni 50,000 abantu zenya bari organize hano kugira bakumvirize umva ikibazo cyawe ingene bogufasha ugikemura tuje kuba abaganga consultation bayigwa kwa gusa alors umufundi yo appareil yayifuye kuyiverify kwa gusa alors none kubereka ije ushobora nawe ukere kunkora kw'impanuro z'umuziki kubereka ije uza kunakariza umwanya apere unerefoye ngo ndakwitaba ndabigenze gute ikingorongoro ivyunguka kwa ndabibona dondosha muri imikashi haro numvise uri kurayibwira ati dushaka idini turi kore mugabo umwanya wanje kwanza uyo amaze kwanza ivyunguka kwanza nabibonye kandi izo nizo ngingo za mbere dukwiye gufata za mbere urabimva hamwe wacu bisigura iki rero abarimvyi bacu ikintu kibagora formule nizo gufata izo ngingo
ingingo zunguka. Okay. Uravyumva? Ingingo zunguka. Management yose kibazo. Hamurundi na management nimwe hari. Umuntu umwe wenyine wigeze ugomba kugira management yarafise umuntu twagira apps. Okay. Uramurondera bwo uzo mukoresha interview. Yigeze kugira management yitwa Iwacu Vision Company. Okay. Narahakoze c'était en 2011. Iyo management rero yarafise umu avocat. Barafite des partenariats na studio kuri kwa Big Bass Menya Media. Agacagera partenaire na radio, c'est-à-dire umuririmbyi nuko management akora. Udafise studio, beshi hari ama studio. Sama management agara ama studio afasha abaririmbyi gusa bakagufasha kugusora indirimbo kwa gusa. Oro management suko, management yaruri vyunguka. Ni mu mutwe kandi bategereza ko bafise capital social ihagaze neza. Imitayi kwiye kuraba kuri marché mizameze gute. Kuko urumva nk'ubu ari abantu bazavuga bati none kubera iki none nka Brarudi bakorera babahereza amafaranga make. Babahereza amafaranga make kubera basinya ku gatwe kabo. Niyo bagenda kwidiringira. Hari umuntu avize management yiwe ya kimya. Agenda akabasinyira hariya. We bakamuhereza amahera kwiye, we ntacu we ararindira ko wafise imitahe. Aravuga ati no bazompemba après une année nta ngorane. Okay. Kazi bafise bodo commande. Oh yeah. Jende jafata ale wewe idiri dufate we hariya bazompemba 50 millions pour toi. Wenda gutorera 2 millions. Kisa fasta. Siabona management milioni 2 sho 2. Ugasanga show imwe 50 millions. Uje bazoyamuhemba après nka 6 mois. Ugaratsi kijana zo bayifise. Nyuma gukura ko zibiri ziwawe zine. Zibiri gusa 2 millions agwa. Ndabizi ba MB data bararirimbye shows ya za Friend of Amstel ba MB data satu baba satu 3 millions par concert. Bayagwa unasinya akira 3 millions. Haine zitashitse. Ara usanga ba mail bose mu zo basinze urabitse. Tuvuga kuri bro. Deals za Friends of Amstel sinibaza yuko bose baronsa yangana. Mugabo ntibarenza kandi harabaye mwo gupasura abaririmbye nabe. Voilà, ntibarenza 3 millions. Imiliyoni zitatu nibakurenza satu yariye zitatu niba barenza zitatu. Urabyo kuri show ye. Aho nibazire ngo zo zitatu rero ujya bayaguhaye deal. Uziyo bayatoyanga. Ni commissionaire. Uje mu we ifite management. Wari wayemeye none. Bisigura iki? Namba wowe ukenewe bisaba rero hariho management iri sure ivuga tugomba dukora ivyashara. Hama yubake abaririmbyi bakomeye bokenerwa mu madeal. Muco gihe cyaba negotiation entre company ku company. Office nka capital ikwiye uvuga uti naco umuririmbyi wanje ndamufactura miliyoni 50 kugira performing. Dufate nka karorero Simba Gang igiye kudilinga na Brarudi. Simba Gang igiye kudilinga na Brarudi bisaba Simba Gang ibifise imitahe ni babwiye ati okay Simba Gang sawa twebwe sa idiri turayemeye akazi kazotangura kontra mugasinya fresh bondo commande yita bondo commande mukayide fresh sawa mukafayire okay twebwe re kontra muzozungura ku Burundi bwose easy chamujya ukifi baza kwaragureza amafaranga okay bagusaba bondo commande Ngana era bagwa wewe. Ubwo ntibisigose bagenge itegeza kuba afise imitahe kwiye yo kwizungurukira igihugu cyose n'abasani bacu hama Simba Gang igasigara yirishuza. Yararisha baririmbyi. Simbizi ubwo ntibikenewe yuko habaho ishure ryabo ba manager abarimvyi bokwemera kuja kwiririmbyi ikibazo nabwabo wiwaye bwabo ikibazo so muririmbyi rero ukeneye ku managinga abarimvyi kugira ngo bashire ku isoko wewe genda mu boss nkeneye Simbizi no muririmbyi umurapere mwiza ariko kandi harakenewe n'umuntu strategic aza kuza kurondera ingene marché ziza Simbizi mbega kuri marché musical ameze gute Simbizi muri trend gute Simbizi ku ma concert arikaboneka kangahe mu mwaka warakenewe kandi sumwe songwriters barahari kugira ngo Simbizi we niyarara muri studio eje azuba afise yindi mistari yanditse aje gukora ibimeze neza niko ayandi ma industry musical mu bindi bihugu bikora ariko kandi twebwe uno munsi turiko turapambana umuririmbyi agomba kwandika akeneye kurara mu mashoti canke za kiki akeneye kuba ari muri arena kugira ngo ahure n'ababoss bacore navyo bindi bavuga kene kuja kuri apel video kugira ronke $1 cyane kawaida ubwo bizokoroha yuko baje guhangana n'abandi bantu kuko nimba turi ku isoko nkeneye kuzana ibikorwa bimeze neza canke nkeneye kuzana ibidandazwa bimeze neza kugira ndandaze gusumbya ujya ubwo bizohava bikunda canke biracyafasha indi myaka ijana
ubu harakira abaririmbye bashasha namanda kivuga ico kintu ariko bashasha nabo nyene bari kiri muri ya terre imeze kwa kundi no itere umva harakenewe sinzi ko abonye wana systeme tujino mu karere zo turabira basi hafi turebe muri Tanzania sinzi ko nako Diamond Platnumz ntiyahisemo gukorana n'abasanzwe bahari izaniye abandi bapeti abashiramwo esprit yiwe y'ivyo yabashizemo ibiri mu mitwe yiwe formule yiwe yahisemo kugira mu makanda y'abandi abwo yazanye amakanda yiwe n'abandi baramukurikira baja mu vyunguka hakenewe ico kintu abasanzwe bahari baramaze kutwikira game uravyumva ko gusa kuno munota nta murimvyi w'akarero nta murimvyi w'ikitegerezo tworaba tugiye kuraba tuje umurimvyi afise amafaranga inyuma yavyo habariho umugore cyangwa umugabo Merina afise akabari hari amateka y'akabari go nituyazi tuyazi none twese uza ya reka shareka tuyazi dukurikirana nta mugabo ari nyuma yavyo navyo reka shareka ivyo bintu shareka navyo nzi agasha kubesha ngumva umuziki wahe ryari ariko yavuye mu Bushinwa atsinze competition yaratekereje okay sawa rero arababesha ariko ni competition mu Bushinwa niyo nga toke pare shareka none Tetero no munsi yoshinga akabareka ze karamufasha mu muziki ujya ntazopfa nagarutse mu muziki byaranse yarabihebye no munagiye gusaba carte ya sense na president ata carte ya sense agusogera ku kiganiro okay ujya byaraheze yarekanye kwa Guyana natwe ni Alikiba yisavye bashe bavuga ngo no kwishigikira ko ariko ibikozwe hanze vyimegwa inde yasavye Alikiba ayisabande ubwo yabavyandika uribuka ivyavuzwe mu ma Facebook nuko bigenda iyo wewe ugomvye kwikomeza guma hariya none wewe uri Tetero usavye ivyo uyo ushaka umufute unanabaho mwibagira uyo wibagira aragenda yarize imigenderanire naze akora akazi agende tumubaza iby'imigenderanire poa turashima yuko twaramumenye yarize iby'umuziki tubirekera abanyamuziki turekera abantu turekera imigenderanire iby'imiziki byo bige tubirekera hariya tuyaga iby'umuziki reka tuvuge Khalijo yaratsinze Primusic hari jo ya Primusic yayo kwitwa ko yarasanzwe azwi reka tuvuge Primusic shaka kwekara Primusic yasi competition ijya rekana ikaraga manyanga ijya si competition ijya competition kuza narabikubwiye ijya si competition kana nayo dukereye amaraso mashasha mugana dukereye amaraso mashasha none ubwira yuko okay dufate Primusic ni yavyara nka chance ni ndatamutse nze mana kuva 2015 ari mbara bamukomboza jewe nizanye Zeimana ariko batamuzi bariho ndirimbo natayitse bariho batamuzi none Primusic ugira ko igushira muri monde ya divertissement none muri monde ya divertissement gukuza gwawe imana oya urasoma amategeko na tatu mategeko ya Primusic emission twakoranye ndirimbo nabi gusigura dukere amaraso mashasha amaraso mashasha c'est pas Primusic iza kuya créer on point amaraso mashasha shikiye muri vide na vide hari none za Primusic za Broadniz yari zitanga madiri bro muri Interbank ari umutipe yambwiye yuko buri mwaka ari amafaranga bashira muri divertissement nayo usanga bikora n'abaninde anabashije RTNB baba madiri franga divertissement ziko n'ahantu henshi ari bisigura yuko nta vide hari bisigura turakeneye gucreate organe yitahuye sivyo turakeneye gukora organe yitahuye profanga divertissement zikomeye none yama seminaire ahoraba umviriza agafashiki umvirize byo no gutakaza umwanya bayategura n'abantu bifitiye budget none umukuru w'igihugu yamayidogera yuko abantu bahama budget bakarangira atanakimwe bakoze baca bategura amanama bagatumira abantu bakadufotora jewe nararahiye ati jewe iziya nama nazosubira sinzosubira kugenda nama yanyuma umviriza kwanza we bakukira mwale hari nama zamazi b'abandi kugira badufotore gusa batange amaraporo yuko vyabaye bro rero izo nama rero ivyo turazi ko bihari ayo maseminaire abambwira ikintu kimaze kuva muri ayo maseminaire recommanda amaseminaire atigeragira ama recommandation maseminaire ganizo ravyo tout simplement ubu harakeneye ko aba organe artistique imwe cyangwa akazi umu investisseur umwe uravyumva akatwiyegereza akatubaza ati ibi bintu bifunctiona gute wavyumva ibi tuvugira ngene mu biganiro twicara babwiye ate bana rero bakenewe budget imitaye nganuko dushyize imitaye nganuko on peut vendre
bro nta projet ya mbere uka nk'umuziki Jeramye mbwira umuntu ati urazi ugurisha nk'ibimazi ibi bana yamazi cyangwa ugurisha amayinite hari abamiliyardere bagurisha amayinite okay urazi kugira aronke inyungu muri ari do amayinite urazi upapuro bw'amayinite bagurishije kugira uronke inyungu y'umuriyoni ku nzoga urazi ibidaje urazi amavide wotereka ngaho mugabo inyungu y'umuriyoni ku muziki urashaka kuyica muri minota 30 okay urabyo inyungu gusa panda ku stage 30 minutes ukore Bruce Melody azanga dozwa kuri stage azomara 45 minutes azotana 150 minute ngahe 45 tuvyoroshe tuje basi no kuri bano bajamanyene bishakazi nibakorera muri 5 muri 45 minutes aduje kuri podium canke none abakiri kuri aba Double J oya nabe bakorera kuri ibya music okay none mbwira ahantu hari inyungu ya 1 million 500 nakubwiye yuko uri umuganda business ihari voilà bisigura iki rero ni ibintu biri simple uri kurasigura umuntu projet artistique ni ibintu biri simple uravyumva iyo bakoresha ya strategy nziza bo bayimo bagwiza tunga none ega abatunzi ba mbere uzogenda ubaza abantu babaza Malibu bamwe bita ngo Malibu muri Etazini abanyamuziki n'abastari b'amasindema n'abaki ko bafite amafaranga ega rero bunguka n'ingoga okay hello Spotify ubusi finance Barcelona na stade barayihindura tegerezwa guhindura none izina nuko umupira uri mu amafaranga menshi gusuma umuziki kaziki kari trend Spotify ugasanga hajya mwajya mantuze sasa kubera ko Spotify is ndabina kwambe umuziki ku bantu bitahuwe umuziki ukoreshwa hose nabone bamesha ngaho tutara bariko barashira ko ngaho nugira akazi kuri kora kumviriza akavuge neza ukumva n'uduskronyo uturungo twinshi umuziki soneri ya telefone namata koresha umuziki naba bamesha batigera batwenga bazikora baba soda usanga kuravye gutumenye kijisho yabo hage usanga ari karumviriza akazi kagashaba akaziki abasodari muri antene bakuba baririmba urukato n'umuziki okay ni kintu ca mbere cunguka gusumba ni kintu gikoreshwa hose cyo bazare iyo besoin n'indaya zabonye yuko aya n'abakobwa byanse babona yuko ubuzima bacavuga ate kumba ubu n'uburyohe gaca budandaza okay makibyo sere witahuye ucugira rudandazo safi sana simbizi rero mwakinagiye uri kuraboneka warabonetse aho wavuze Sadbati Karabasase bakure ko byari bikorwa byari kubera muri Dubai Khalijo igihe atsindira Primusique yaciye agenda muri Kenya baramwonza yafise ibiherehere sidaheze ikibazo cyane nashaka mvuga ico kintu mwamurangize Karabasase ariko hari bimwe mu bintu wavuze yuko Sadba ari umukozi narabonye aga post wakoze uvuga ko ari umukozi warapostinze uravuga ati Sadbi aguma mu kanwa k'abantu kukarazi kwidandaza barabyanditse kuri stage ku muntu atabonye stati canke ku muntu atabonye byavuzwe azi yuko simbizi yamari negative kwa baririmbyi just yamari negative ndashaka dubanza dusigure Sadbi aguma mu kanwa k'abantu kubera ko ari umukozi amapage yiwe agumana movement kubera ari active yari active kuri statut yari active umva namambwira abandi baririmbyi bose umurimbyi ntagirwa n'indirimbo y'iminota 2-3 okay hari ubundi buzima inyuma y'iyo 3 minutes bituma bigufasha gurugumuhari abandi baririmbyi ngaba barakora ikintu bagaca bazimangana urabyumva kuri media ukabarondura ukababura rero umuririmbyi rero bisaba akore arakora hama agaca agira n'ibindi bikorwa biri inyuma bibandanya bibyivugira ko nka Jewe Sadbi namupostinga ko namafise source yano nako ikintu je nk'ubu namwise Karabasase nawe ko Karabasase mbonye ifoto yipostinga ifoto yijyamiye gutya ku bwato umwe yabonye ifoto y'ubwato je nibonera ibindi nibonera intoke buranitama rero umva umuntu wese agira angle y'icabonye iyo adaposti iyo foto sinari kubibona ivyo sari kuronka iyo content ya Karabasase okay mugabo urumva yaramaye content ni content creator n'abarimvye bakwiye ko content creator bagacreate ibintu bituma bavugwa okay umurimbyi atavuga umutaye umurimbyi no kuvugwa ndakuvuga nabi canke neza ni safi nasiba ndamuye content none okay umuntu mumbajije iyo aba ntamuvuze umumbajije ntikiba gikunze asi ndamuvuze kwera ko mumbajije kubera namwanditse okay cyo yaza ngo barabarimbye benshi novuze tazi n'ibyayo byo bageze ariko kandi waranavuze yuko Beri yaronse visa kandi udakeka yuko ari umuziki
ashobora kuba yigiriye inyuma y'iminsi mike ndiko ndamurondera nashiduse yagiye sa nabikubwiye kazi warabivuze mu kiganiro cya mbere hajya beri yajyamanye visa ya Canada je namana makuru yose baravuga ko kijanye n'abaririmbyi bariko baragenda gukora ariko aja muri mission urisuye kwigenda avuga ko beri afise visa atavyo waruzi ntabyo narinzi of course mesha makuru lala besto namkamenda ne ntavyuzi no mimi nakwambia je ngaha musi napfuye muzoza kuririra kumva nuko umbaje muzosenga imana kandi mubara ari umuvandimwe wawe umbaje ndisi kubera ko dakika yuko yomisha kubera doreka unebereye gweze nawe utamukanisha sepa kwanza zobimenya to kwifisi sivizi Karabasasi nk'ubu afise visa yo muri Sweden imaranye giye umunsi agiye postinga sabikubwiriye rimwe umunsi nakubwira ibya Benin nakubwiye ni Karabasasi baravuze ya Satb yitwa Satb urabyumva we Karabasasi nawe hari umunsi azo postinga ngo ni update ngo ronse arayifise okay visa iko nayo iraje kwivugishe ngo muzungu ngo na 9% navyo yandika ngo muzungu na turabizi mugiye rashize karavuga ati yadirinda kandi nabikubwiye imbere naraje ndumupfumu ziri nusu bro je nakubwiye Yesu numupfumu kandi je babandi babaye scroll pastor bari bokoshora makasa bazangaho yarose ka information akirikara kabimenya kubera gucengetera bazanga ngo niyerekwa siyerekwa iyerekwa gusa mfise nirimwe nibyuka abantu bazoduga igitegaro 30 bazoba bagiye kuvangana empoentre bazoba baduganya babara hari ngazo bagiye kura Bruce Melody bazoba icyo yo niyerekwa nta muntu azagiye kura Melody namaze bagiye muri finale ya Primusic si promo ndayikoreye bazoba bagiye mu bahabara urumva abagabo n'abagore bamere maso babe maso yo umugabo akazokubwira ati ngo duze muri Primusic zombwira ati twajana ugazo umviriza mugore ufise umugabo azokubwira ngo agiye muri Primusic finale nta finale bazogenda kuraba tuzoraswe tuba turi ngaye Bujumbura nta uzoduga kuraba iyo Primusic yawo bazogenda bavyirabane batwari bietereto ke synthetique man baze kwimerera mu ibidaje sinumva ngo atutaki umugore yazobwira ati ngiye muri Primusic amenye yuko bazoba bagiye komuvana mu bahabara twari dukeneye d'abord ni kizere yuko dushobora gusohoka tukagaruka ava baragenda hanze bakagumayo ubaragenda bakagaruka ni kizere ejo hirya ariko nigishobora kuba guhuza Afrika sivyo akaba ari isho ihuza abanyafrika bavuga ati mu Burundi ninde urashaka kumwizigirwa kubera wagize ama movement menshi mugabo ututuntu rero opportunity bagenda tukuja kuramukanya akajya ka Bifesi yagiye nambari muri Australia akagenda kuramukanya nashagenda avuga ngo ngiye muri show ngo ngiye no bazi bavugisha ukuri ibyo bizoba ikiri important ko wasohotse uragaruka ejo ashobora kuba ikintu bagatuma akaba nka festival nkabiga Sat bazojamwe harimo no muri Pizzo John muri Belgique Murundi kuko agira movement mu Rwanda Belgique arakira abaririmbyi abarundi babiri bari muri show ihuza abanyafrika voilà ihuza abanyafrika aho ni fresh usanga igi Afrika yose ikiza ucora amafoto meza ushaka kuraba uwo muntu voilà abagira ibintu bagenda mu bantu benshi basanga umuntu yavyaye umwana aramutumiye tuzoze undirimbire ubashe kumutorera izina ko ari abarundi bafite amahera men ari abarundi bafite abarundi ba muri yo quartier kese turi abarundi ba muri yo quartier ni muze nawe gacuja ngaho ngukura duheza ibyo biratwicira brand ko ibaze nk'umunyamahanga abonye ibyo ngo ndoshobora fa uraharaye gupostinga Ozi ntushire kijambo Ozi wa Siren Vibes ego abantu benshi baravuga ati uno munsi urazanya ta foto ubwo ushatse kutubwira iki no hari iki kiriko kira happening hagati ya Ozi na Simbizi ndamukunda wivuze buke buke none nubara mama mugisha guys mwe mudafise amahirwe yo kuraba mama mugisha ari ngaha bagabo ngo ntashobora kuja muri kamera ariko ndaza kumubereka tu cameraman wanje araza ko ninja kadayivugire hejuru vyaje ryari vyatanguye gute weshe ne mission uzoirabe vyaje ryari vyatanguye gute yawarimbukamo arimbuka abwo ntibizobihava biba nko kurengera umuntu gupostinga kandi byatanguye amafoto atagira ijambo yatanguye hari uko habanje kuza amajambo bamwe bati ni kwera bana sister kwanze no mu entertainer ari giye abagomba kuzimanga namani nkavuga ati oya sino kwemera yuko umwana nkunda zimangana oya
tegeza kugumaho. Umwana nkunda azimangana kumukunda we arabizi canke nibiri ni crush iri muri Simbizi arabizi. yakwishuye kigasimbizi Fresh tu yakubwiye fresh tu kula kwa macho tu asio kula kwa macho usa ndakikundira murayaga oya je ufete ndamukunda nk'umukozi tu ndamukunda nk'umukozi n'umwana w'umukozi n'umwana wabera akarorera abandi mu gukora ariko numpambanaje ya mwana nibaze ngo avuka mu muryango utunze ya mwana yavugaje byo gutera nyamo kunga aramufata insinga kunga mukabona umunsi umwana w'umukobwa n'umbrand ambassador afise ubudiri butandukanye afise imodoka afise abana baguma yivyarira abamuhemba abamuvamwo akababeshaho ari totomo afise abavyara mu mwuga nabi wiwe yivyarira uravyumva yivyarire bamuvamwo bava mu gitereko ciwe kandi batagase. Okay, abavyara mu mwuga ni baba jeune agerageza baba jeune ba kabosi barane abatuzaniye n'abandi ba Franiki bariko baraza tu vois rero umuntu nk'uyo arige no jare arige baba bariko barakavuga nabi vuga tune kano kaziriki ndakaza aravuga ati reka basi ndakabahereze ndabibutse ko tutakibagiye. Imigenderanire inbox canke mu buzima musanzwe we nawo zimeze gute? Miza gose muravugana n'ubu vazo ko yana kiganiro muheruka kuvugana ryari umunsi wa nyuma muheruka kwandikiranira canke kubonana? Haizi minota 30 muvuganye nawoze Simbizi Imana guhezagire cyane Tenda gushimire cyane ku kanya kawe. Simbizi ko batabizi nimwe mu banyamuryango The Ray TV show uruhara runini nyacane agumya kubita ikonza ati kandi wewe ubandanye ubiriza ubandanye ntukiki intege of course uzogera kure sana amatara y'Ubujumbura ikaraduharira tutapambana hano muri jardin ntuze widoge hano muri jardin ujukanwa gafantu editing abantu bamaze imisi bidoga nta matara nta mazi nta gitoro. Burundi ni igihugu cy'amata n'ubuki cyane cy'amata n'ubuki none bavugiye yuko ari igihugu cy'ibyo ibyo bindi n'ibintu baje kutwemplantamwe baze kudutera ingorane wewe gusa nakunze muhira hari ikoroboyi yindi bakubitamwe none si je none yano baratumugaje none oya urumva hari ibintu bagiye baraturemamwo hari ibintu baze kuturemako baza kubigira ingorane kugira bishobore kuducanisha je nawe twangane nutwanganira iki aho je hari umuninja muri mite twebwe n'igihugu cy'amata n'ubuki hari ibindi twaba twicaye kuziko ndabeje mu mbari kwa sokuru mu mbari rero ibyo bindi ni byabo amatara abonetse n'ubuhinga batuzaniye po abonetse po abuze po tuva twibanira nk'abarundi twikundanira gusa ari nka usanga afise ubu groupe electrogene nambara kadiri vise tuje muri bwa bumwe. Ikintu cya mbere muri bino bihe turiko turabamwo ni bihe byuko abarundi bo kwiga kugendera ubuntu gushigikirana ubuntu cyane ubuntu ico ufise nagatorora campus je nakaronze kweri je twarigeze guhana MB data kweri avuga ati jewe n'ukimayira kame cyanda cumura umupira piga kabido kamoya ndamusukira mu modoka ati one way nawe je muhe bigushikiye nanje ninakwama nuko mugaba pana bya bindi by'amagendo jana kimuwaye uko nyene je nakiro ndakimuko amafarasi kimugurishije bavuga ati tusangiye umwuga akeneye kwideplacer imodoka yamukwamanye nukuru kimana yakimuhaye nakubitsemo umukenge cyangwa ati jenga n'umupolisi yoza kumfata ngaha guherera muri kursi pre babwegira ingwara je ngomba nubwo buntu ico bita ubuntu gushinga ico fisi numva yari share sico ndamugurishije nico ndamuhaye kubera yamukama ubu nibihe rero byo kwiga uko tubanuko kube ari bihe usanga ibihe bigoye ducamwe abantu bagashi bagomba kwabiza bashagomba ko biprofitiramwo mu kurenganya abantu se mu gufatana n'abantu mu bihe bigoye niho habakwiye kubonekera bwa bumwe ubumwe twama turirimba n'ubumwe bwo kwerekana mu bihe biba bigoye sivyo uzurabe kenshi abantu bavuga ibi nibi bavuga ama bla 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 abantu babayeho neza la majorité y'abantu bidogera Burundi n'abantu bari hanze y'u Burundi uzorabe la majorité y'abantu bari kuri za Twitter zande badutuka basubira bagira iki nta numwe abanga okay nta numwe ari ngaha mira situko bien tunacheka fresh tu
ndashobora kuba ntaranajya Nikushukuru sana Nani Simbizi. nikushukuru tu. Wowe icyo ushatse guha abantu uvuze ngo twige ya hodi muraduha ego ya hodi haca tuvuga na ya karibu ya kabiri yo kugira ngo dusangire dusangire bimeze reka byadukujije reka ndagushimira ku kanya kawe Simbizi nizere yuko nejo nitwashaka kuyaga canke kuba turajajura kugira ngo nabandi bumve biko bira happening tuzogira kanya ketse ko guhurira kuri Jardina canke amahoro cafe n'ahandi hatandukanye ko twe twifitiye ibibanza bimeze neza abantu nko Jardina kwa muri nyina n'amatara sikirenga mu kugenda nikiririma hajya namaze kuronka na editinze zitatu byagenze aha bahita ikiriri reka je ndagushimira inshuti mukunzi butunzi bw'umutima wa The Real TV show tari mugenzi mutunzi mu butunzi atari ubwacu butunzi atari ubwacu ni bwabo ndashobora gukabakaba ubutunzi atari ubwacu ni bwabo ndi twirinda bwo kukugira umugenzi kubera ko ibyo ufisa ahubwo ugomba kuba umukunzi kuko ari wewe butunzi bw'umutima wanje bwabo ndi ntipfuza gutakaza inyuma ya kamera yitwa Tirwa Gasore ushaka foto nziza muri mariage ushaka video nziza urashobora kumwakura bimeze neza urashobora guca usimbira hariya kuri T photography canke Tirwa Gasore ukaraba ama image ameze neza horakora binashobotse cumuha deal kugira ngo ibintu bibandanye bimera neza anniversaire mariage ndetse n'ibindi byose byagufisha tubahi Bujumbura bimeze neza iyi ni The Real TV show shinga kugira n'abandi bashikigwe ibiganiro bimeze neza n'abatumire bameze neza bariko baraza ja bless ugira huba kandi ubahwe je nitwa The Real